Let's see how the camera is on this one. What do you mean? Like, I need to see it. Nothing? Bad, do you bump people like that with the kids inside? Mando's YouTube channel. You have yours? Yeah. I have mine, but I think just put some videos. Well, you didn't tell me. I had mine like that too. Where? Tell me where. Uno, dos, Yo tengo mi mano en la aire, girando la piel. Tengo mambo los rojos, no, casi me compase. Si a veces prende la cabeza, se me va el cabrito. Me llamo el chico, pero le echa los ya que tengo. Van a encontrar el fruto, chicas, pues aquí la dejo. Vengan en las rocas con los corriditos. Videos polarizados, asientos de cocodrilo. Estamos de pescado, rines, tromados de leche. Estoy en la cocina de mi troca por las calles. También arrancones cuando hay feria por delante. Unas plebes locas porque quiero festejarme. Fucking bueno, me toca mi coco veneno. Yo no soy luchador, mucho menos presumido, pero sí me doy a respetar. A los envidiosos vieron como los detesto, porque nomás hablan por hablar. Vacas y estoy produciendo diariamente, pues mi meta cedo duplicar. Odio las mentiras, pero ahora mi familia, por ellos yo voy a luchar. Y la cruz de los que me cuiden, digan que yo me muera. Quiero morir en avión, con el motor alterado, para sentir el arrancón, porque dicen que a la altura es bonita la emoción.